Palai matti ro siro monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ndak usah kita khawatir, taro toni pa, aja na idi maccarita si. Ya, atau misalkan massumbaki 2 juta. Weh, hamba Allah, hamba Allah 2 juta. Nappa messui matu nabicini jamae, misseng iyaro 2 juta hamba Allah. Iya tu. Weh, padamu itu. Iya, de maseng melo isseng, tapi mucarita si ko salio, makkeda iya iyaro na hamba Allah 2 juta. Ini, Pak. Jadi sama saja itu. Berarti dia termasuk golongan alamatus sakawah, tanda orang yang celaka, bukan alamatus sa'adah. Maka kalau meloki alamatus sa'adah, tallupai. Mappada mutoi tu pakkale barakenna, ikhlasse. Amo misalkan maja ye contona. Narekko idi rupa tauwe puraki makkabbeang, ya, tallupai maneng tu maraga modelena dan lain sebagainya. Makkumutupa narekko puraki mappigau deceng, mappada narekko puraki jambang yallupaini. Iya, puraki mappigau Puang Allahu Ta'ala pappalai. Insya Allah narekko deceng tappigau pa, insya Allah deceng to pamale'na yakni suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Itu, Pak, tanda orang yang selamat, tanda orang yang bahagia. Yang selanjutnya, tanda orang yang bahagia, Pak, narekko onna makkitariase urusanna agamata, makkitariase urusan lino, makkitariawe narekko urusanna agamata, tabale'i makkekkoe, Pak, narekko meloki salama. Makkitariawaki narekko urusanna linota, makkitariaseki narekko urusanna agamata. Persoalan. Bahkan, Pak, tabe, di dalam kaidah usul fikih engka riaseng mafhum mukhalafah. Dalam kaidah usul fikih ada mafhum mukhalafah. Narekko eppa tanrana to macilakae, eppa toi tanrana to salamae. Nah, ada empat juga tandanya orang bahagia. Makkedai pemeng Nabitta, "Alamatus sa'ada arba'atun." Atau alamatus salama arba'atun. Eppa toi tanrana to bahagiae, eppa toi tanrana to masagenae, eppa toi tanrana to salamae. Iya, ibale'mi bawang haddese'na Nabitta. Iyanaro yaseng mafhum mukhalafah. Mafhum mukhalafah, paham assibalekenna iya haddese'e. Narekko iyaro onna tanrana to macilakae, nallupai dosana, nangngerellengngi decenna. Nekia ibale makkekkoepa. Wa zikrul, ya, dzunubil madiyah, yangngerangngi dosa-dosata, wa nisyanul hasanatil madiyah. Nekia tallupai sininna pappidecetta pura ripigau. Ya. Upakkolingngi pemeng. Ya, tanra tau salamae, yarega tanra tau bahagiae pa, tau engkai tuli mangngerangngi sininna dosa-dosana, naikia nallupai sininna pappidecenna amala-amala solena. Iyanatu tanda to salama pa. Nah, engkaki makkekkue pa, ya, purani massempajang, lupakan. Puraki massidekka, lupakan. Di, naikia tuli engkaki mangngerangngi sininna dosa-dosata. Narekko engkaki tuli mangngerangngi sininna dosa-dosata, berarti kita merasa kotor dan selalu banyak dosa. Maka tuli engkaki tu millau toba ri Puang Allahu Ta'ala, bahkan tuli ibacani istighfar, astaghfirullahalazim, nasaba isseng aleta makkeda macarepaka. Narekko engkaki makkoe pa, berarti salah siddi tanra tau salama, tanda orang bahagia itu pa. Makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, sampai narampai makkeda, "Gempurlah dosa-dosamu itu dengan memperbanyak beristighfar." Makanya pamega istighfarta, Pak, narekko yangngerang moi dosata, pasti tuli makkeda, "Astagfirullah, iya pale biasa ganggu iyanu. Astagfirullah, iya pale biasa mani lakkenna yanu. Astagfirullah, iya pale biasa mani benena yanu." Iya, iya, ingerang mani ero, pasti astagfirullah itu, Pak. Kalau dosa kita ingat. Sampai Imam Al-Ghazali menyampaikan, "Gempurlah dengan istighfar." Tapi istighfar itu tidak cukup, Pak, Bu. Nasaba iyatu istighfar e sebenarnya natutumi bawang dosata. Di, natutumi, de nalakkai ero dosae. Pada mutu narekko engka koe pa, meloki engka carepa, eloki salai carepa, yalangi dempui. Nappa atu icecei, tapi engka mutui carepai laleng ko tu. Narekko meloki lennyeki carepana, maka assempajang tobaki. Maka kita sholat taubat. Nainappaki millau dampeng, menyesali perbuatan kita. Nasaba magi? Tuli yangngerangngi iyaro sininna dosa-dosae, Pak. Pasti kita akan melakukan taubatun nasuha, bahkan setiap waktu pasti kita beristighfar. Nasaba magi? Yangngerangngi sininna dosa-dosata purae ripigau. Maka tentu, Pak, Bu, pamegai maringngerang ri dosa-dosata, naekia tallupai sininna pappidecetta iyaro purai tapigau. Narekko puraki mabbantu ri masiji'e tallupai, nasaba alamatus sa'adah, iyaro yaseng tanra tau salama, nasaba engkaki mallupai sininna pappidecetta. Ikhlaski, Pak, Bu, Allah Ta'ala lah yang semua akan membalasnya itu, Pak. Puang Allahu Ta'ala palai matti ro siro monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ndak usah kita khawatir. Taro toni, Pak, aja na idi maccarita si. Ya, atau misalkan massumbaki 2 juta. Weh, hamba Allah, hamba Allah 2 juta. Nappa messui matu, nabicini jamae, misseng iyaro 2 juta hamba Allah. Iya tu. Weh, padamu itu. Iya, de maseng melo isseng, tapi mucarita si ko salio, makkeda iya iyaro na hamba Allah 2 juta. Ini, Pak. Jadi sama saja itu. Berarti dia termasuk golongan alamatus syaqawah, tanda orang yang celaka, bukan alamatus sa'adah. Maka kalau meloki alamatus sa'adah, tallupai. Mappada mutoi tu pakkale barakenna, ikhlase. Amo misalkan maja ye contona. Narekko idi rupa tauwe puraki makkabbeang, ya, tallupai maneng tu maraga modelena dan lain sebagainya. Makkumutu, Pak, narekko puraki mappigau deceng, mappada narekko puraki jambang yallupaini. Iya, puraki mappigau Puang Allahu Ta'ala pappalai. Insya Allah narekko deceng tapigau, Pak, insya Allah deceng to pamale'na, yakni suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Itu, Pak, tanda orang yang selamat, tanda orang yang bahagia. Yang selanjutnya, tanda orang yang bahagia, Pak, narekko onna makkitariase urusanna agamata, makkitariase urusan lino, makkitariawe narekko urusanna agamata, tabale'i makkekkoe, Pak, narekko meloki salama. Makkitariawaki narekko urusanna linota, makkitariaseki narekko urusanna agamata. Tapahanni di? Ya, tapahanni di? Iya. Jadi makkitariaseki narekko urusanna agamata, makkitariawaki narekko urusanna linota. Persoalanna yite makkekkoe, alhamdulillah, okko Kabupaten Sidrap ada tim armada safari salat berjamaah. Maka tentu idi iye kabupaten laingnge iri, makkeda, "We, engka massiddi makkappo tauwe kuro mabbere jama." Nainappa undang ustaz untuk memberikan tausiah pencerahan. Subhanallah, berarti makkitariaseki urusanna agamata. Mencontoh sesuatu yang baik itu lebih baik, Pak, nasaba engka dorongan untuk melakukan itu, bahkan lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba makkitariaseki urusan agamata. Engka matu tau massumbang, makkeda, "We, paggalung miyaro massumbang 10 juta, iya pengusahaka, ko makkoitu massumbangka 100 juta." Coba, Pak, makkitariaseki berarti jika persoalanna agamata, berarti kita termasuk golongan alamatus sa'adah, tanda orang yang selamat, tanda orang bahagia. Narekko urusan lino, Pak, makkitariawaki. Narekko idi punnaina bola, sukkuruki, Pak, nasaba maega tau de gaga bolana. Yapo idi punnai oto, sukkuru'ni, nasaba maega tau, Pak, de nulle malli oto. Makkitariawaki, makkeda, "We, engka upaha pale kasi tau mammotoro'mi. De'pa nulle punnai oto." Ya idi to mammotoro'e, akkitariawaki, makkeda, "We, kasina, engka to tau de nulle melli motoro, sapedami kasi nulle nelli." Nekia idi to massapedae sukkuruki, akkitariawaki si makkeda, "We, kasina, engka toha tau de nulle melli sapeda, mallalemmi." Iya, yapo idi to mallalengnge, akkitariawaki nasaba urusan lino iye. Makkeda, "We, maega muto kasi tau makkekkue, de kasi nulle mallalengnge. Nakennani asam urat, mapeddini uttu'na, nakennani stroke, monro tongeng mani kasi tudang ko bolae, de nanulle aga napigau, de nulleni jokkae." Yapo idi iyaro nakennai asam urat, monro tudang ko bolae, sukkuruki nasaba magi engka lalo tau amo tudangnge de to nanulle. Iye. Iyaro to liu e kasi de nanulle tudang. Sukkuruki magi. Kalau engkaki wedding liu yulle mopa, alhamdulillah. Nasaba engka upa umur nelekki Puang Allahu Ta'ala, masih bisa menghirup udara segarnya Allah. Maega tau, Pak, melo upi tu nekia lisuni ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Makanya semua itu, Pak, isukkuruki. Apalagi, Pak, melo ka pagguruki narekko engka melo isukkuruki, melo isabbaraki, engka paggoncinna. Di, narekko meloki sukkuru siba sabbara, Pak, mancaji to sukkuru to sabbara, engka paggoncinna. Takkatenningngi paggoncinna, Pak. Aja laloki nengka tuli pikkiriki anu cedde'e nelekki Puang Allahu Ta'ala, natallupai pappenyameng megae nelekki Puang Allahu Ta'ala. Saya kasih bahasa Indonesia. Kunci untuk bersyukur dan bersabar itu, Pak, tabe. Jangan selalu kita pikirkan sesuatu yang sedikit diberikan Allah, namun melupakan nikmat yang banyak diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin nggak makkeda de'pa tapahangi kapang? Iya, contoh-contoh. Misalkan tabe, mallaleng-lalekki, di, mallalekki. Nappa tabbuttu indo ajeta, aje bikungettona. Iya, mapeddi, apa ipikkiriki? Pasti ajeta, indo ajeta iyaro tapikkiriki. De' nengka tasadari aleta, Pak, Bu. Makkeda, "We, siaga tomi indo aje, beccu." Kega battoa indo ajeta na ulutta? Battoa moi kapang ulutta indo ajeta, betul? Iya. Iya, Pak. Tapi mapa nengka ketika tabbuttu iyaro indo ajewe, cakkalupaki ko pappenyameng megae nelekki Puang Allahu Ta'ala. Seharusna weddingngi makkeda, "We Puang, untung indo ajeku me tabbuttu, bittiku, uttuku, poppakku, sininna watakkaleku, Puang, madising moi, Puang, nekia indo ajeku mi." Gara-gara indo aje, yallupai pappenyameng megae nelekki Puang Allahu Ta'ala. Itu kuncinya, Pak. Ya, jarang-jarang palebbangeng iye, Pak. Maka akkatenneng ero paggoncinna, tapi matanre-tanre pi teppe'e nappa yulle, Pak. Sampai saat ini saya juga belajar selalu senantiasa bersyukur dan bersabar. Nasaba maega tau, Pak, misalkan ibu-ibu, nappai matu maggoreng-goreng minyak, napacciki limatta, subhanallah. Ya, apa yang terjadi? Mannoko-nokoni, makkeda, "We, nakenna si minyak pella limakku. Baru-baru kasi pura hembodiwi, hembodi racikang." Ya, misalkan, nakennani limatta, bellanni, nappa yallupaini pappenyameng megae. Harusna sukkuruki, Puang, alhamdulillah, untung limakku mi nakenna minyak pella, tania tu tappaku i, Puang. Maega anu makessing nelekki Puang Allahu Ta'ala, yallupai, Pak, Bu, tabe. Maka tentu, ya, narekko meloki sukkuru, makkuaro, Pak. Aja nanengka misalkan malasaki siddi minggu, yallupai wettutta madising mappulo taung. Narekko meloki, Pak, makkeda malasaki de' tamaddareke, tengngerang yero adisingeng mappulo taung nelekki Puang Allahu Ta'ala. Ya, sama itu, Pak, tabe. Sama saya ini, saya bisa ceritakan sedikit. Mobil saya pernah ditabrak oleh anak laki-laki kallolo bonceng tellu. Naleppo towe. Yero bawang, Pak, melo tona kasi menre musikku, nappa saya bisa tekan, wakkatenningi paggoncinna. Makkeda, "Sabbarako, sukkuruko nasaba magi, yemiro otomu naleppo tauwe, iko laleng oto, madising moko, de'to nakeppo siddi oto, naikia wedding mai pakanjaki ero, Pak." Alhamdulillah, Pak. Intinya begitu. Narekko meloki sukkuru supaya de' tamakkita riawa, narekko urusanna agamata, de' tamakkita riase urusanna akherata, maka salah satu kuncinya itu, Pak, akkita riawaki. Narekko urusan lino, persoalan engka motoro'na tauwe sibawa de'na, insya Allah mamuare engka to pappidalletta, naulle to yelli oto yarega melli motoro dan lain sebagainya. Nasaba maega makkekkoe, Pak, narekko urusanna agamata, subhanallah tongeng, maega ladde makkita riawa, nobbi matu pare masiji elo mabbarasanji, apa yang terjadi? Iya, siaga isi amplopna, lo mabbarasanji, 20 sebbu, meloni nelenni benena, loko melli minyak goreng. Ai, de' nagenna menre minyak gorengnge makkekkoe. Iya, Pak. Ini banyak begitu. Agama ini, Pak. Nobbi parewa masiji, mello doang. Oh, Pu Imang, loko jolo mai mabbaca doang. Nalengi isi amplop 15 sebbu Muhammad. Iya, banyak ini, Pak. Termasuk itu, bukan berarti ada bisikan sama parewa masiji di sini, tidak, Pak. Saya ingin sampaikan ini betul. Neobbi matu mappanre temme ustaz e. Tabe ustaz, loki mai mappanre temme Muhammad e. Ih, keddi-keddi tongeng paga. Siaga elektonna majjuta. Undang ustaz mappanre temme. Muhammad, amo minyak goreng de' to nagenne. Iya, Pak. Ini banyak begitu, Pak. Persoalan dunia, subhanallah. Maladde makkita riaseng, oh, elektong, dia undang. Oke, 10 juta bisa. Tapi giliranna ustaz e, Muhammad e. Mana micawaki? Iya, iya, tania aleku singgung, Pak, tania. Tapi maega, Pak, maega itu, Pak, kasi wita pare masiji. Okko ustaz e amang, Pak, paccaramai amang. Iya, amang. Nasaba mi coba ite mega tu Pu Imang, guru pangajo na wasa madoko-doko. Iya. Makkojo nasaba magi makkoro kasi. Iya, itongengmi ro kasi anunna, jama-jamanna, engka to ko naundangi, mello doang, nello doang si di kampong Muhammad e, kasi nakeddi natongeng. Iya, kecuali de' metto ga kemampuatta, tidak menjadi persoalan. Iyapa engkana otona makessing mallangga tellu bolana Muhammad. De nagenna minyak goreng, Pak, napake melli kasi bainena. Ini persoalan ini, Pak. Maka tentu melalui momen ini, Pak, tabe, jangan sampai kalau kita mau hidup di dunia ini dengan selamat, nasaba siddi tanrana to salamae, makkitariaseki urusan agama, makkitariawaki narekko urusanna linota, maka tentu ketika persoalan agamata, tasbih, alhamdulillah, engka makkekkoe, Pak, bisa juga menerima zakat dan bisa memanfaatkan untuk kepada jamaah yang kurang mampu. Ini salah satu bagus ini, Pak. Makkitariaseki makkeda, "Alhamdulillah, saya juga harus menyumbang sekian." Aja nanengkaki tuli mite mariawai, harusnya, Pak, anu mariase. Sitengngana ni arua. Hah? Masih ada 5 menit. Iya, Pak. Nasaba magi, Pak? Iyatu idi rupa tauwe makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia, sideceng-decenna rupa tauwe, Pak, iyanaritu tau engkae maladde maega manfaatna padanna rupa tau. Termasuk idi ye tasbih, alhamdulillah. Maladde maega manfaatta padatta rupa tau, saling tolong menolong, Pak. Nasaba narekko ibadah sempajatta itu individual. Narekko ibadah sempajatta, pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, individu ji itu, Pak. Tapi narekko kita bermanfaat, kita bantu orang, kita bersedekah, itu bisa dirasakan juga orang lain. Narekko mangajiki, Pak, idi'mi malolongengngi appalanna. Tapi narekko ibantui tauwe, maka tentu insya Allah, apalagi ibantui agamana Puang Allahu Ta'ala, tentu kita akan jauh lebih bermanfaat dan menjadi orang manusia paling terbaik. Nasaba magi, engkaki mappigau deceng padatta rupa tau, maka sikanja-kanjana rupa tau, Pak, maega manfaatna padanna rupa tau, termasuk kita ini semoga istiqamah, tuli mannennungeki pigaui pakkasuwianna Puang Allah Ta'ala, tuli engkaki padecengi aleta, paresse aleta, sarekkuammangngi jangan sampai sebelum diperiksa nanti di hadapan Allah, menaringengenni Puang Allah Ta'ala hisabta, nasaba engkani makkekkoe tuli pakessing aleta, pamegai toba'ta, mendekatkan diri kepada Allah, apalagi micawi uleng ramalangnge, insya Allah tangkaki mapaccing, pakessingi atitta, pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, massikkiri, pamegai toba'ta, sarekkuammangngi ilolongeng uleng mapaccingnge, uleng ramalang, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.